Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Banjarmasin kembali melakukan kegiatan penelaahan wan menyerap aspirasi warga selawas 3 hari mulai 31 Oktober 2020 sampai 2 November 2020. Untuk kegiatan hari kedua wakil rakyat ini mengundang warga dari Kelurahan Kampung Gedang di kantor Kecamatan Banjarmasin Tengah, Jalan Bali, Banjarmasin. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. DPRD Banjarmasin kembali melakukan kegiatan penelaahan wan menyerap aspirasi warga selawas 3 hari mulai 31 Oktober 2020 sampai 2 November 2020. Untuk kegiatan hari kedua, wakil rakyat ini mengundang warga dari Kelurahan Kampung Gedang di kantor Kecamatan Banjarmasin Tengah, Jalan Bali, Banjarmasin, baisukan Rabu 1 November 2020. Masing-masing anggota dewan dari pemilihan Banjarmasin Tengah ini menghadirkan 10 urang warga. Reses ini pun dibuat sesingkat mungkin agar kada menimbulkan urang banyak dalam satu ruangan. Anggota DPRD Banjarmasin Tengah, Edi Junaidi, wayah ditakoni Prima TV usai reses, memadahakan, sebagian warga mempertanyakan terkait permasalahan drainase di kawasan pemukiman warga. Anggota Komisi 3 ini pun menyatakan seberataan keluhan nang berkaitan dengan infrastruktur akan ditampung kemudian disampaikan pada anggota lainnya di komisinya. Politisi Partai Demokrat ini pun menegaskan, apa nang telah menjadi keluhan warga dalam reses ini pun akan menjadi pokir di Dewan untuk ditindaklanjuti. Mengenai jabatan RT nang sudah berakhir kemudian dijabat kembali dengan status PLT, ujar Edi Junaidi, nantinya akan disampaikan pada Komisi 1 nang membidangi permasalahan tersebut. Alhamdulillah, aspirasi yang sudah masuk tadi mengenai drainase yang itu emang bidang saya di bidang Komisi 3 dan sudah saya tampung dan ada mengisi lembar aspirasi dari masyarakat Kelurahan Gedang yang akan menjadi pokok pikiran kita di DPRD Kota Banjarmasin dan akan kita sampaikan selanjutnya ke Bappeda untuk ditindaklanjuti. Kalau ada infrastruktur lain apa lagi, Pak Edi, yang dikeluhkan? Ya, tadi ada sedikit masalah RT tadi yang itu mungkin tupoksinya Komisi 1 dan saya pun menangkap lah di situ bahwa mungkin ada salah sedikit komunikasi malah antara Perda itu, dan itu mungkin nanti rekan kami dari Komisi 1 akan meluruskan. Edi Junaidi meminta warga bersabar lantaran kada seberataan keluhan di wayah reses bisa diterpenuhi, namun disesuaikan dengan anggaran yang telah tersedia.